أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sizler burada Lion Camisi'nin açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Yüce Rabbimiz Ahmediye Cemaati Ahmediye Cemaati'ne güç verdi. Bu cami yaptılar. Öyle bir şehirde yaptılar ki cemaatin tarihinde onun büyük bir önemi vardır. 2 gün önce bir jurnalist bana sordu. Burada önemli, neden önemlidir cami o kadar fazla? Emirülmüminin diyor ki camilerin hepsi bizim için önemlidir. Ben ona dedim. Bütün camiler bizim için önemlidir. O zannediyordu ki belki ben özel bu cami için geldim. Ben her yere gidiyorum caminin açılışı için, camilerin açılışı için. Ben ona dedim ki caminin önemi vardır tabii ki. O da şudur ki bu şehirde bu cami yapılmıştır. Bu İslamiye'nin muhalifin bir şehridir bu. Ve tarihiyle ilgilenen kimseler bu tarihi bilmeye çalışacaklar. Bu tarihi anlatmak için cemaat dışında bu şehrin tarihini bilmiyor, doğayı da kimse bilmiyor. Burada bir nümayiş biz yaptık ve bununla bu cemaatin tarihi, bununla şehrin tarihi dahi belli oluyor, cemaatin tarihi bile. Sergi açıldı ve kim isterse bu sergiden istifade edebilir bir dereceye kadar. Belki bu konuda onlar makaleler dahi yazacak yarın. Fakat söylediğim gibi bu şehrin tarihi önemi ve sözde bir iddiacı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde çirkin dil kullanması ve sonra ermesi, bu şehirde cemaatin oluşması, Yüce Allah'ın şükür eden yapıyor her Ahmedi üyesini ve olmalıdır da böyle. Bunun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre biz bu şehrin vatandaşlarına dahi teşekkür ediyoruz. Onlar başlangıç şuna rağmen ki belediye daha önce mescidinin yapılmasına izin vermediler, inkar ettiler. Fakat insanlar bizim lehimizde kalktılar vatandaşlar ve mecbur ettiler belediyeyi bize izin versinler caminin yapımı için. Hz. Resulullah Efendimizin buyruğu vardır. Her kim insanlarla teşekkür etmezse o Yüce Allah'a dahi teşekkür etmiyor. Bu buyruğa göre o Yüce Rabbimize şükür etmemiz lazım. O bize bu caminin yapımını bize lütfetti.
O bakımdan biz Ahmediler için yalnız bir mutluluk günü değildir. Çok son derece Allah-u Teala şükretmem günüdür. O bize Allah-u Teala şükür etme, bu zamanın yapımıyla birlikte zamanın imamı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek sevgilisinin doğruluğunun dahi diri bir delilini önümüze koydu. Tarihin evraklarında bile o günün tarihinde birkaç şey beyan edeceğim. Bunun önemi ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun ve insanlara onu kabul etmenin meselesi belli olacak. Biz ne kadar şükür edersek o derece Yüce Allah bize kendi lütuflarıyla bize lütfedecek. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun alametleri bizim üzerimizde açılmaya devam edecek. Kısacası bu bizim teşekkür etmemizin durumudur ki o nişanların doğruluğunun biz kanıtı haline getirecek Allah-u Teala'nın Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği birçok ilhamları vardır. İlerlemeyi gösterecek ve gelecekte de gösterecektir cemaatin ilerlemesini. Fakat biz bu ilerlemeyi görmenin ve onların payı olmasının haklı o zaman olacak ne zaman ki biz Yüce Allah'a şükür edeceğiz. Ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel edenler olacağız. Ve onun hakkını verenler olacağız. Birçok söz vardır Allah-u Teala'nın verdiği. Biz onları kendi hayatımızda tamamlandıklarını gördük. Yüce Allah kendi zamanında her vaadi tamamlandığını gösteriyor. Bu vaadlerin verdiği sözlerin tamamlandığının bir manzarası değilse de nedir? Bundan 120 sene önce bir yalancı bir iddiacı ve İslam'ın düşmanının helaketini Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam önceden haber verdiydi. Bugün biz onun şehrinde onun hakkında o diyordu ki hiçbir Müslüman bu şehire giremez Hristiyan olmadan. Yüce Allah cemaatimize burada cami yapmamızı bize nasip etti. Budur Allah-u Teala'nın işleri. Kısacası bir milyarder dünyada onur sahibi olan birisini Allah-u Teala yalancı çıkardı. Sona erdirdi, helak etti ve Pencap'ın küçük bir köyde yaşayan kendi gönderdiği zatın iddiasını ki o İslamiyet'in tekrar dirilişiyle alakalıydı. Dünyanın 220 ülkesinde onun yankısını gösterdi. Acaba burada bizim işimiz bitiyor mu? Bu yeterli mi acaba? Amerika'nın küçük bir şehrinde bir cami yaptık ve cemaat ilerledi. Hayır. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için Yüce Rabbimiz bütün dünyayı amel sahası haline yaptıydı. Biz küçük bir şehir ve büyük şehir ve ülkelere Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi haline getirmeliyiz bütün ülkeleri. Eğer ki imkanlarımıza bakarsak çok büyük bir iştir bu. Ancak Yüce Allah bütün bunlara rağmen bize bu görev vermiştir. Ve bu dahi Yüce Allah'ın Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözdür. Fakat kendisi buyurdu, bütün bu işler yapılan bütün bu işler bu bizim küçük bir çabamızdır
Bununla birlikte Allah-u Teala bununla birlikte dualar gereklidir. Dualar bu işler olacaktır. Kısacası bu önemli sözü daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Dualara dikkat edin. Ve camilerin yapılışı zaten şu gayle oluyor. Ki burada insanlar ibadet için toplansınlar. 5 vakit Allah-u Teala'nın huzurunda hazır olsunlar. Cuma günü tam olsunlar. Dünyanın kötü işleri ve işlerinde kendi ibadetlerini unutmasınlar. Eğer biz ibadetlerimizi unutursak bu cami yapmak zahiri bir bina yapmaktır. Dünyaya biz gösteriyor olacağız ki burada Müslümanların bir camisi yapıldı. Ancak bizim amellerimiz Allah-u Teala katında yeterli olmayacak ki caminin bereketlerinden feyiz bulalım. Yahut biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımcılarına katılalım. Kendisi şöyle buyurdu: durmadan dualarla benim yardımcım olun, yardımcılarım olun ki biz Allah-u Teala'nın lütuflarını çabuk tamamlandığını görelim. Bugün aramızdan her birimizin görevidir ki dualar için kendi ibadetlerimizi hayatımızın parçası haline getirelim. Kendi çocuklarımıza dahi alıştıralım ibadet için. Allah-u Teala'nın söylediği yola göre kendi namazlarımızı süsleyerek kılalım. Haliseten Allah-u Teala'nın önüne eğilelim. Ve ondan daha fazla zaferleri dilenelim. Ne kadar şanslı olacaklardır. Aramızdan onlar bütün bunları elde etmiş olsunlar. Sonra onlar Allah-u Teala'nın lütuflarının yağdığını görsünler. Eğer biz kendi ibadetlerimizin seviyesini yükseltirsek, dinimizi dünyadan üstün kılarsak, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala'nın verdiği sözler var ya, onları kendi hayatımızda tamamlandıklarını göreceğiz. Onun için kendi durumlarımıza dikkat etmeliyiz. Bu ilerlemiş ülkelere gelerek dünyaya biz kaybolmayalım. Geçen belli bir zamandan beri yeni ilticacılar dahi geldiler. Dünyaya dalmasınlar. Burada her yapılan cami yeni bir coşku ve istek ve Allah-u Teala ile alaka aramızda yaratan olmalı. Yüce Allah verdiği sözleri tamamlayacak tabii ki. Böyle olmasın ki amellerimiz yüzünden onların tamamlandığının zamanı geciksin yahut başka birisi vasıtasıyla tamamlansınlar. Daha sonra gelen insanlar vasıtasıyla ve biz mahrum kalalım. Öyle olmasın. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın İslam'ın zaferini söz verdiydi ve Yüce Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sevdiği başka bir peygamber olamazdı. Fakat buna rağmen Bedir Savaşı zamanında ağlamadı mı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Aciz, korku ve kibarlık ve dua çok yüce bir mertebe ulaşmamış mıydı? O kadar ağlıyordu ki çarşafı sık sık omuzlarından aşağı düşüyordu. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh arz etti: Ya Resulallah, Allah-u Teala size zafer vereceğini söz vermiştir. Niye o kadar rahatsız oluyorsunuz? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Allah-u Teala biniyazdır. Zaferlerde dahi gizli şartlar olur. Onun için benim gönlüm
tezarru ile Allah-u Teala'dan onun yardımını istemektir. Sonra düşmanın sık sık saldırılarına rağmen, sık sık değişik zamanlarda yaptığı saldırılara rağmen ve her çeşit zarar vermelerine rağmen birkaç sene içinde, kaç sene sonra Yüce Allah zafer verdi kendisine. Öyle bir fatih azim, büyük zafer ne tarih gördü ne de dinledi. Canın düşmanları kendisi Müslüman oldular. Hatta kendisinin aşığı oldular. Canlarını kendisine vermek için hazır oldular. Dünya şunu ispat ettiler ki hiçbir düşman bizim naaşlarımız üzerinden yürümeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşamaz. Ve kimin şansında küçüklük var idi, Allah-u Teala onları berbat etti, helak etti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, Fani Fillah'ın dualarıydı o ki inkılap yarattı. Kısacası bugün bile Fani Fillah'ın gerçek sevgilisinin dualarıdır ki kendi zamanında tamamlanarak dünya insanlarına Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ayakları altına getirecek. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, siz bana isnat oluyorsunuz. Kendi dualarınız ve amellerinizle bana yardım edin. Bugün biz bu camide oturuyoruz. Bunun açılışını yapıyoruz. Bunun adı bile Fethi Azim Camisi'ni ben koydum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamı ve önce verdiği söze göre bu isim verilmiştir bu camiye. Kendisi Allah-u Teala'dan bilgi alarak Doi'nin helak olacağını önceden söylediydi ve buyurdu. Bu mucize ki içinde fethi azim olacak, fethi yakında belli olacaktır. Ve dünya insanları gördüler. 15-20 gün içinde Yüce Allah onu helak etti. Ve o zelil olarak bu dünyadan düşük bir şekilde helak olarak gitti. Allah-u Teala ona nasıl muamele yaptı? O ayrı bir detaydır. Fakat her neyse onun helaketinin mucizesini Yüce Allah-u Teala'dan bilgi alarak kendisi Fatih Azim yüce bir zafer olarak beyan etti. Bugün onun ikinci adımıdır ki bu şehirde biz caminin açılışını yapmaktayız. Kendi ilhamının bir kısmını aşağı yukarı 115 sene önce tamamladıklarını biz gördük ve onun ikinci adımı bugün biz tamamlandığını biz görüyoruz. 15-20 sene önceki gazeteler maddi gazetelerdir bunlar. Onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meydan okumasına kendi gazetelerinde yer verdiler. Ve daha sonra onun helak olacağından dahi bahsettiler. Bu Allah-u Teala'nın bir mucizesiydi. Dünya onu kabul etti. Bir gazetenin bir kısmından ben şurada bahsedeceğim. Tamam olarak beyan edeceğim. 23 Haziran 1907 senesinde Sunday Herald adlı gazete Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında yazdı. İddiasından bahsetti. Doi ile alakalı olarak şöyle yazıyor. Ondan sonra bu gazetenin birkaç kelimesini ben burada beyan ediyorum. Diyor ki başlık koydu. Yücedir Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani. O Mesih'tir. Doi'nin kötü bir halakından bahsetti. Taun ve depremden dahi önceden bahsediyor. Daha 20 gün geçtiydi ki Kadiyan'dan Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam Alexander Doi Elia diyordu kendisine, İlyas diyordu. Onun ölümünün haberi verdi. Geçen Mart ayında o tamamlandı. Sonra diyor ki bu Hindistanlı zat dünyanın doğu bölgelerinde birkaç seneden beri meşhurdur. Onun iddiasıdır ki ahir zamanda gelecek olan doğru Mesih benim ve Allah-u Teala ona onur vermiştir. Amerika'da ilk defa onun zikri 1903 senesinde oldu. İlyas 3 ile onun münazarası oldu.
Doi'nin vefatından bugüne kadar Hindistanlı peygamber en meşhur olmuştur. Doi'nin öleceğini söylediydi. Mirza Bey'in hayatında eziyetli bir şekilde ölecek diye söylediydi Doi hakkında. Şimdi eğer mübahale Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tarafından yazmıştır. Eğer mübahale kabul ederse Doi ya işareten benim önüme durursa benim göz göre göre hasret ve sıkıntıyla bu dünyayı terk edecektir. Sonra diyor ki Alexander Doi bu yarışmadan kaçtı ve biz görüyoruz ki bugün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tarafından yazıyor. Bugün ben bütün Amerika ve Avrupa'nın vatandaşlarına şahit tutuyorum. Bu yol onun yenilgi ile kabul edilecek. Ve bu bakımda insanlar kabul etmelidirler ki bütün bunun iddiası İlyas olması yalnız bir aldatmaca idi. Ölümden korkmak isterse, kaçmak isterse böyle bir yarışmadan kaçmak bile bir ölümdür. Ve şüphesiz anlayınız ki onun Sehyon şehri üzerinde bir afet gelecek çarçabuk. Çünkü her iki durumda mutlaka bir suret onu yakalayacak. Şimdi ben bu konuyu bu duayla tamamlıyorum. Ey kadir ve kamil Rabbimiz, daima peygamberlere sen belli oldun. Belli olmaya devam edeceksin. Bu karar çabuk ver. Ki Piggott ve Doi adlı iki kişinin yalanı ortaya çıksın. Çünkü senin kulların aciz bir insanı ilah tutuyorlar ve senden uzaklaştılar. Bu gazete yazıyor ki başlangıçta Doi uzak doğu tarafından dikkat etmedi yani bu meydan okumasına, fakat 22 ben seni dinleyemedim. Doi diyor ki bazen bana insanlar diyorlar ki sen böyle şeylere cevap neden vermiyorsun? Diyor ki siz zannediyor musunuz ki ben bu sivrisineklere cevap vereyim? Eğer ben ayağımı koyarsam onları ezip geçebilirim. Ben onlara fırsat veriyorum ki kaçsınlar ve diri kalsınlar. Bir defa bunu beyan etti. Mirza Ghulam Ahmed'in din varlığını biliyor. Ona deli Muhammedi Mesih olarak ondan bahsetti ve 12 Ağustos 1903 senesinde yazıyor ki eğer ben Allah'ın peygamberi değil isem Yüce Allah'ın yerinde başka birisi yoktur. Ki ondan sonra yazdı ki benim görevim şudur ki insanları doğu, batı, kuzey ve güneyden dışarı çıkarayım. Ve bu şehirde ve diğer şehirlerde onları Sehuni şehirlerde ben onları yaşatmalıyım. Ne zamana kadar ki Müslüman sona ermesinler. Allah-u Teala o günü bize göstersinler. Bunu yazdı. Mirza Bey ona meydan okudu. Allah'a dua et. Aramızdan yalancı önce helak olsun. Doi bu öyle bir durumda öldü ki onun dostları onu bırakıp gittiler. Ve şansı kötü gitti. Falaj ve delilik gibi hastalıklara yakalandı ve ibret verici bir ölüm kendisine nasip oldu. Onun Zeyn adlı şehir berbat oldu. Mirza Bey öne çıkmıştır ve açık olarak beyan etmiştir. Bu meydan okumasını zafere ulaşmıştır ve her doğruyu kabul edeni çağırıyor ki kabul etsin bu doğruluğu. Ameriki muhalef üzerinde düşen bunu bir delil olarak kabul veriyor, öyle sürüyor. Nasıl ki ona tabi olan birisi diyor ki Ahmedi birisi düşmanın ölümü üzerinde mutlu olmamalıyız. Bir Doi'nin ölümü üzerine öyle bir şeyler bizim beyinlerimizden uzaktır. Biz gerçekler kendi gayemiz için ve daha doğruluğunun belirtisi için belli ediyoruz.
şüphe yoktur ki İslamiyet'in kutsal dini ölülerin kötüsünü beyan etmeye izin vermiyor. Fakat bunun şu anlamı bile değildir ki gerçekler gizlensin, ki onları ortaya çıkarmak toplum için ve insanlığı için, doğruluğu için ve Allah-u Teala'nın rızası uğruna olsun. O zaman onu gizlememeliyiz. Sonra Ahmedi ile alakalı diyor ki doğuya musibetler indirerek, sonunda onu helak ederek, üzüntü indirerek Allah-u Teala kendi kararını dinletmiştir. Kendi Resulüne bu zamanında vukuundan 3-4 sene önce söylediydi. Bu gazetenin bir örneğidir ki ben onu ileri sürdüm. Şüphesiz bu zafer idi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu deliliydi ve delildir de. Fakat söylediğim gibi kendisinin misyonu çok geniştir. Bu bir yerin zaferinden bahsedilmiştir. Bizim gerçek mutluluğumuz o zaman olacak. Ne zaman ki biz dünya insanlarını Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayakları altına getireceğiz. Bunun için biz şimdi bu caminin yapılışıyla ile birlikte tebliğin yeni yollarını aramalıyız. Muhammedi Mesih'in delillerini dünya insanların önüne koymalıyız. Eskisinden daha fazla ameli ve manevi durumlarımızı düzeltmeliyiz. Söylediğim gibi asıl zafer Mekke fethidir. Mekke fethinden sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hulefai Raşidin ya daha sonraki Müslümanlar tebliğ işini durdurdular mı? İslamiyet'in mesajını dünya kenarlarına ulaştırmak için çaba sarf etmediler mi? Onlar savaşlarla bölgeleri fethetmediler. Savaşlar oldular fakat dini yaymak için değil. Onlar kalpleri fethettiler. Onlarla özveride bulunan insanlar taifeler şeklinde Müslüman oldular. Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla elde edilen bu zaferi mustakil tebliğ ve dualarla daimi yapmalıyız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inananların sayısı ahirin içinde olur. Onlar ilklerle buluştular. İlkler tebliği durdurdular mı? Kendi manevi ve ahlaki durumlarda iyiliklere mani mi oldular? İbadetlerin seviyesini azalttılar mı? Hayır. Bütün bunlar var oldukça Müslümanlarda İslam ilerledi ve Müslümanlara zeval o zaman gelmeye başladı. Ne zaman ki maddiyat ön plana çıktı ve takva azaldı. İbadetlere dikkat azaldı. Fakat bu dahi Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği söz idi. Kıyamete kadar bu dini üstün tutacağız ve kuvvet vereceğiz ona. Onun için ahir zamanda Mesih-i Mevud ve Mehdi Mevud'u gönderdi. Ve tekrar Mesih-i Mevud'u gönderdi ve kendisi dünyaya geldiğini bahsetti. Ve imkanlar elde olmamasına rağmen Avrupa ve Amerika ve dünyanın birçok ülkelerde kendi mesajı ulaştı. Ve Doğu ile alakalı olarak biz görüyoruz nasıl şanlı bir şekilde buraya ulaştı. Kendisi vasıtasıyla Allah-u Teala İslamiyet'in tekrar dirilişinin tohumunu attıydı. Şimdi o da çok gelişmiştir ve dünyaya yayılmaktadır. Allah-u Teala kendisine birçok sözlerde bulundu. İlhamın kendisine dedi ki Allah öyle değil ki seni bıraksın. Allah-u Teala sana çok olağanüstü onur verecek. İnsanlar değil, ben seni koruyacağım. Ve böyle birçok söz vardır. Allah-u Teala kendisine verdi. Ve cemaatin 133 senelik tarihi bunun üzerinde şahittir. Nasıl Yüce Allah kendi sözlerini tamamlamaya devam ediyor. Bugün cemaat dünyanın 220 ülkesine kadar yayılmıştır. Bu Allah-u Teala'nın görevidir. Ki bu işi, bu mesajı
ulaştırma için imkanlar verdi. Dünya bizi bugün Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani Aleyhisselam'ın Aleyhissalatu Vesselam'ın Mesih ve Mehmud, vaat edilen Mesih ve Mehdi olarak tanıyorlar. Her muhalifi mukabil için çağırdı, yarışmak için ve kaçmaktan başka yol bulamadı. Yahut Allah Teala onu helak etti. Evet, peygamberin cemaatlerin muhalefetleri devam ediyor. Fakat düşmanın istediğini o elde edemez. Düşman. Bu Ahmediye cemaatiyle aynı durum söz konusudur. Bütün imkanlar ve güçlerle cemaati yok etmek için hangi çabayı sarf etmediler ve hala da çaba sarf ediyorlar. Zayıf imanlı insanlar tabii ki sendeleniyorlar bazen. Fakat bir gidiyor, binlerce daha fazla geliyorlar. Onun için eğer ihlas iddiasında bulunuyorsak böyle bir ilan ediyoruz ki Hz. Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani vaat edilen Mesih ve Mehdi'dir. Ki onun geleceğin konusunda Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden haber verdiydi. O zaman biz bütün yetenekler ile bu Mesih ve Mehdi'ye yardımcı olmaya çalışmalıyız. Öyle bir örnek göstermeliyiz ki eshablar onu gösterdiler. Biz Müslümanlara bile İslam dini üzerinde toplayarak bidatları yok etmeliyiz ve gayrimüslimleri bile İslamiyet'in güzel talimatını onların önüne koymalıyız ve tek olan Allah'ın ibadetini yapanlar haline getirmeliyiz ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuyanlar haline getirmeliyiz onları. Ancak o zaman biz Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın biatinin hakkını vermiş olacağız. Yoksa bizim biat iddialarımız boştur ki onu elde etmek için ibadetlerimizin seviyesini yükseltmeliyiz. Yoksa camiler yapmak gayesizdir. Ve bu ancak o zaman olacak ki ne zaman biz kendi hayatımızın gayesini tanıyalım. Hayatımızın gayesi nedir? Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam şöyle diyor. İnsan kendi hayatının gayesini kendisi ortaya koyamaz. Allah'tır ki insanı yarattı. Ve Allah-u Teala buyuruyor وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben insanları ve cinleri ibadet için yarattım. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın bu ayeti birçok yerde izah etmiştir. Bir seferinde kendisi şöyle izah ediyor. Diyor ki asıl gaye insanın doğuşunun gayesi şudur ki Rabbini tanısın ve ona itaat etsin. Nasıl ki Allah-u Teala buyurmuştur. Ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları şu gaye için yarattım ki onlar benim ibadetimi yapsınlar. Ancak yazık insanların çoğu, dünyaya gelen insanların çoğu yetişkin hale gelince kendi görevini tanıyacaklarına, kendi hayatını göz önünde bulunduracaklarına Allah'ı terk ederek dünyaya meyil ediyorlar. Ve dünyanın malına ve onun orununa öyle aşık oluyorlar ki Allah-u Teala'nın payı çok az oluyor onlarda. Ve çok insanların kalbinde asla hiç olmuyor. Onlar maddiyata gark oluyorlar. Onlar bilmiyorlar ki Allah-u Teala vardır. Evet. O zaman biliyorlar. Ne zaman ki ruh kabzen melek gelerek onlara ölüm veriyor. Biz zamanın imamının kabul ettiğini iddia ediyoruz. Bizim görevimiz değil ki böyle bir hayat geçirelim. Bu hayatın gayesini tanıyarak ibadetin hakkını vermeliyiz. Öyle bu güzel camiye insanlara dikkat o zaman çekilecek ne zaman ki biz İslamiyet'in mesajını gerçek manada ileri süreceğiz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın gayesini o zaman tamamlayacağız. Ne zaman ki biz çabalarımızı Allah-u Teala'nın yardım ile elde etmeye çalışırsak. Ve bu olamaz. Ne zamana kadar ki biz ibadetlerimizin hakkını
vermeyen olmayalım. Onun için her Ahmedi düşünsün ve bunu hayatının parçası haline getirmeye çalışsın. Onun ibadetin hakkını vermeliyiz. Ki Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbederek kendi dünya ve akıbetimizi süsleyenler olalım. Onun için bu caminin açılışı bugün yüce olacak. Ancak bu gerçeği biz tanımalıyız ki bizim hayatımızın gayesi nedir? Yoksa dünyada birçok cami vardır. Güzeldir. Çok güzeldir. Fakat oraya gelenler kendi doğuş gayesini tamamlayan değildirler. İbadet yalnız şu değil ki 5 vakit namaz gagalayarak kılalım. İbadet şudur ki namazın hakkını verelim. Süsleyerek onu kılalım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın birisine 3-4 defa sık sık namaz kılmasını emretti. Gayesi şuydu. Kendisinin gözünde o namazın hakkını vermiyordu. Ve nasıl süsleyerek namaz kılmalıyız öyle o kılmıyordu. Onun için namazları bile onun hakkını vererek eda edin. Ancak o zaman Allah-u Teala biz yaklaşabiliriz. Böylece ibadetin kabulü o zaman olacak ne zaman ki Allah-u Teala'nın kullarının hakkını dahi verilsin. İnsanların hakkını yiyenler var ya, Allah-u Teala der ki onların namazları onlar için helaket malzemesidir. Onların yüzlerine vurulacak. Onun için bizim gayemiz camileri doldurmak ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek onları doldurmaktır. Allah-u Teala'nın rızası için eda etmektir namazı ve olmalıdır da. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın adamın birisine meydan okudu. O ne istiyordu? Din adı altında dünyada kendi üstünlüğünü istiyordu. Onun için Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın adını kullandı. Çok büyük iddialarda bulundu ki Mesih ile birlikte şunu yapacak ve bunu yapacak. Biz gazeteyle alakalı olarak ben beyan ettim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın onu meydan okudu. O zaman onun sonucu belli oldu. Dünyada her bakımdan doğunun düşüklüğünü gördü dünya insanları. O kadar açık beyan mucize çıktı ki gazeteler bile kabul ettiler. Çünkü bu olmadan başka çare yoktu. Mirza Ghulam Ahmad Kadi Azam Aleyhisselatü Vesselam'a yüce demeye mecbur oldular. Fakat bu yüce zaferin mutluluğuyla yani cami yapmakla mı mutlu olalım? Söylediğim gibi biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarının meyvelerini yedik ve yemeye devam ediyoruz. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine inananlara bile aynı ayaklar üzerinde yürümelerini nasihat etti. Allah-u Teala ile alaka kurmanın yollarıdır bunlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam helak olmak için ona meydan okumadıydı. İslamiyet'in yüceliği için onu çağırdıydı. Dünya insanlarını dünyanın İslamiyet'in bayrağı altına getirmek için yaptıydı. Ki Mesih Muhammed'in üstünlüğü dünyada çıkacak. Resulullah'ın bayrağını yükselterek tek olan Allah-u Teala'nın hükümetini biz dünyada kurmalıyız. Bugün bizim görevimizdir bu. Biz şöyle bir iddiamız vardır ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine biz katıldık. Ve Mesih Muhammed'in mesajını ülkelerin bütün kenarlarına biz ulaştırmalıyız. Allah-u Teala'nın tek oluşunu onlara ispat etmeliyiz ve o zaman olacak ne zaman ki biz Allah-u Teala ile alaka kuralım. Takvada ileri adım atalım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizim cemaatimiz için özellikle takva gereklidir. Özellikle şu bakımdan ki öyle bir insan ile alakaları vardır ki o memur olduğunu, Allah'tan geldiğini iddia ediyor. Kinler ve şirklere katılmış olan insanlar yahut ne kadar dünya dalmış olan insanlar bunlardan kurtulsunlar. Onun için iç temizliği pek gereklidir. Ve iç temizliği olursa takva oluşacak o zaman. Ve o zaman dünya insanlar görecekler ki mucize üzerine mucize belli oluyor ve bu makamdır ki zaferin daha yolları açılacak ve bu öyle bir durumdur ki Fatih Azim'in gerçeğini biz göreceğiz.
yüce zaferin. Ey Mesih-i Muhammed'in köleleri, her zaferin mucizesi bizim aramızda bir inkılap yaratmalı, yaratan olmalı. Öyle bir söz verin ki bugünkü günü aramızda manevi bir inkılap yaratan bir gün olacak. Bizim çocuklarımız için, bizim nesillerimiz için manevi bir inkılap yaratan bir gün olacak ve olmalıdır da. Yoksa Doğu'nun helaketiyle ya bu şehrin Doku'nun ismini bilmeyişinden biz ne istifade edebiliriz? Biz onları tanıttık, onlar bilmiyorlardı. Fayda o zamandır ki ne zaman bu Fethi Azim'in sözünün tamamlanmasıyla aramızda dahi bir inkılabı azim oluşsun. Bizim vatandaşlarımız ve dünya insanları dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleliğine girsinler. Allah-u Teala'nın tek şuna inansınlar. Ve onun için her özveri için hazır olsunlar. Allah-u Teala bizim nesillerimize bu makam elde etmeyi nasip eylesin. Amin. Bu cami hakkında ben detaylarını vermeliydim. Daha sonra siz onu bileceğiz. Bir kısmını ben beyan etmiş bulunuyorum. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi namaz kılacağız. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر